Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pinterest'te görüp çok beğendiğim bir plaj elbisesi var. Onun çalışmasını yapmak istedim. Tığ numaram 3,5. İplerim de %55 koton olan bir ip tercih ettim. Tabii ki siz istediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. E, İpleri ve renklerinin numaralarını videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyorum arkadaşlar. Yani genelde bana çok soru geliyor bu konuda. Videonun altındaki açıklamalar kısmında ipleri, metrajlarını ve tığ numarasını belirtiyorum. Şimdi elbisemize yan parçalardan başlayacağız. Önce yan parçaları öreceğiz. Daha sonra ön ve arka kısımlarını. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ve ilk zincirin içine giriyorum. Birleştirmemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dönüyorum. Hemen çıktığımız trabzanın dibine battım. Bir tane kafes yaptım. Bir zincir çekiyorum. Arada bir tane boşluk bırakıp diğerine ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bakın bir kafesimiz vardı. Şimdi 3 tane kafesimiz oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. 3 kafesi yine 3 tane olarak yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aralarımız hep bir zincir arkadaşlar. Yine 3 tane kafesi oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şimdi yine artırma yapacağız. Hemen dibine batıyorum. Bir zincir. İkinci kafesimiz oluştu. 3 ve arada bir tane boşluk bırakıp kenara batıyorum. 4 bir zincir, hemen dibine yine batıyorum. Başında artırma yaptığımız zaman sonunda da yapıyoruz. 1, 3, 3 ve şu anda 5 tane kafesimiz var. 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bu 5 tane kafesi yine 5 olarak yapıyorum. Bu sıra artırma yapmayacağım. Şimdi yine 4 zincir. Geri dönüyorum. Artış yapıyorum. Dibine battım. Bir tane kafesimiz oluştu. İkinci kafesimiz. 3 4 5 6 ve yine aynı noktaya tekrar batıyorum. 7. Ve bu sıra yine 7 kafesi olarak yapıyoruz. Bundan sonra her sıra artırmamız olacak. Yani her sıranın başında ve sonunda artırmalar yapacağız.
7 tane kafesimiz oluştu. Bir tane ile başladık, 3'e çıktık. Tekrar 3 tane kafes yaptık, 5'e çıktık. 5 tane kafesimizi geri dönüşte yaptık, 7'ye çıktık. Ve 7. kafesi tekrarladık artırma yapmadan. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıradayız. Bundan sonra arkadaşlar her sıra hem başına hem sonunda, hem başına hem sonunda artırmalar yaparak devam edeceğiz. 4 zincir çektim. Hemen dibine batarak başlıyorum. Sıranın sonunda yine bir zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyorum. Bakın hem başında hem sonunda artırma yaptık. 9 oldu. Bu sırayı yine artırıyoruz. Yani bundan sonra artık eni olana kadar her sıra bu köşelerde artırma yapıyoruz. 9, 11, 13, 15, 17 olarak yani devam edecek kafeslerimiz. Buradaki en kısmını da kendi yani nasıl söylesem basen ölçüsünü baz alın. Atıyorum 90 santimse 45 santim olana kadar bir parçayı devam edin. 100 santimse 50 santim olana kadar devam edin. Bakın sıranın sonuna geldik. Bir tane yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar yapıyorum. Bakın bundan sonra artık her sıra devam edecek artırmalarımız. Tekrar 4 zincir çektim. Geri dönüyorum. Sıranın sonuna geldim. Yine kenar noktaya bir tane yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine aynı noktaya tekrar. Geri dönüşlerimiz 4 zincirle. Bak 7. sıraya kadar bir sıra artırdık, bir sıra artırmadık. Bundan sonra artık her sıra kenarlarda artırarak devam edeceğiz. Hem sonunda artırmalarımız var hem başında. Bu şekilde devam edin. Evet arkadaşlar ben parçaları hazırladım. Bundan 2 parça şeklinde hazırlayacağız. Aynı şekilde tek ilmekten başladık. 7. sıradan 7. kafesten sonra her sıra artırarak devam ettik. Benim şu anda 65 tane 67 tane kafesim var. Ben santim olarak da vermek istiyorum. Böyle 2 tane aynı şekilde hazırlıyoruz.
Şöyle 52 santime biraz geçti arkadaşlar, eni. Boyu da 37,5 civarında oldu. Buradaki eni kendi ölçünüze göre yapabilirsiniz. Yani bu bir ön bir arka gibi düşünün. Aslında bunu yanlara kullanacağız ama ebatımızın bir parçası bu kadar olacak. Sıra olarak da söyleyeyim ben size. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 sıra. 37 sıra olarak bunu tam şöyle belki ekran resmi çekmek istersiniz. 37 sıra olarak ördüm. Şimdi bu dediğim gibi bundan iki parça hazırlayacağız. Bu iki yan parçamız. Şu kısım tam koltuk altı olan yerimiz. Parçalarımızı bakın şöyle, daha doğrusu şöyle yapayım. Koltuk altı kenarından başlayacağız, geleceğiz. Burada bir ekleme yapıp diğer parçaya geçeceğiz. Şu kısım ön kısmımız olacak. Yani eklemelerimiz son bitirdiğimiz sıralar şurası birbirine eklenerek, şöyle tutayım, şu arayı yapacağız. Dediğim gibi ilk 3 pardon şurada tek ilmekli yerden başlayacağız. Geleceğiz ve diğer parçaya geçeceğiz. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Tam şu tek ilmekli olan yerimiz var. Onu şöyle ortasına girdim. İpimi sabitledim. 4 zincir çektim. Hemen bakın şu ilk yaptığımız kenar var. Oraya giriyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sıra üstün kenarına giriyorum. İki zincir çekiyorum. Bu kenardaki bütün sıra battığımız yerlere yaparak devam ediyoruz. 2 zincir, bir üst sıraya geçiyorum. Bu kenardaki bütün sıra kenarlarına batarak orta noktaya kadar devam ediyoruz. Şimdi diğer baştan trabzanlarımızı yaparak geldik. Şuradaki kafeslerimiz tam bütün sıralara yaptık. Bu arada diğer parçaya geçişimiz olacak. Bakın şu birer taneyi bırakacağız. Onun bir altıyla tam karşısındaki trabzanları birleştirmesini yapacağız.
Bakın şu bir taneyi yapmayacağız. Yani en sondan bir önceki boşluğa giriyorum. Bir kere çekiyorum. Tığımda 2 tane ilmeğimiz var. Daha sonra diğer parçayı alıyorum. Onun da ilk boşluğunu, şu kenardaki boşluğu bırakıp şuradaki yere giriyorum. Bir kere çekiyorum. Pardon, dolamamışız. Tığımıza dolayalım. Buradaki boşluğa girdim. Bir kere çektim. Tığımda şu anda 3 ilmek var. Üçünü birden çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Daha sonra bu kenarın trabzanlarını yapmaya başlıyorum. Sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle şunun orta noktasına battım. Üç zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi buradaki boşlukların içine 2 tane trabzan, bir tane de tepeye. Bir, 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tane de tepe noktasına. Bu şekilde orta noktaya kadar devam ediyoruz. Şimdi orta noktasına geldiğimiz zaman bakın şurası tam orta noktası. Sağındaki ve solundaki trabzanları birleştirme yapacağız. Şu şekilde boşluğun içine 2 tane trabzanımı yaptım. Bakın şurası tam orta noktamız. Sağındaki ve solundaki trabzanların birleştirmesini yapacağız. Bir tane çektim. Ortadakini bırakıyorum. Karşıdaki boşluğa geçiyorum. Pardon, karşıdaki trabzanın tepesine. Bakın burayı da böyle bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi yine 2 tane kafeslerin içine, bir tane de tepeye. Evet, son kafesimizin içine de bir, 2 tane yapıyorum. Bir tane de tepe noktasına 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şimdi şu trabzanların hizalarına gelecek şekilde 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü tepeye trabzanımı yaptım. 2 zincir, 1, 2 tane atlıyorum. Yine üçüncüsüne. Orta noktaya kadar geldik. Şimdi bu şurası tam orta noktamız. Bunun bir iki tane sağında, bir iki tane solunda bırakıp şuradaki trabzanla şuradaki trabzanın birleştirmesini yapacağız. Bir iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Bakın şurası orta noktamız.
Bir tanesini çektim. Tekrar tığıma doluyorum. Bir, iki tane boşluk. Şurası orta noktası. Bir, iki tane diğer tarafta bırakıp üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Ve şu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Tekrar iki zincir ve diğer tarafın trabzanlarını yapmaya devam ediyorum. Sıranın sonuna geldik. Şuradaki trabzana son kafesimi yapıyorum. Bir zincir çekip buradaki ipimizi kesiyoruz. Bakın şurası orta noktası. Şimdi bu arayı böyle yapa yapa dolduracağız arkadaşlar. Yani şurası ön kısmımız veya arka, beyaza geçince sıra sayısına göre ön ve arkayı ayarlayacağız. Eğer tek renkte yapıyorsanız aynı şekilde sıraları devam ettirin arkadaşlar. Şimdi tekrar mavi rengime geçiyorum. Kaldığım noktadan şurada kalmıştık, ipimizi koparmıştık. Bu ipleri de biraz uzun koparıyorum ki daha sonra saklayabileyim. Şimdi tam bunu kopardığımız noktadan zincirin tepesine giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi bu boşlukların içine aynı altta yaptığımız gibi 1, 2 tane boşluğa, bir tane tepeye. Şimdi bir de şurada yürütüyorum. Hatta arkadaşlar şey yapalım, şu laciverti de içinde yürütelim. Üç zincir çektim. Şu ipi de alalım içine. Çünkü çok fazla ip kopardığımız için ipler oluşuyor kenarlarda. 2 tane kafesin içine, bir tane trabzanın tepesine. Şimdi orta noktaya kadar geldik. Burada hep aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Hep şu orta noktanın sağındaki ve solundaki trabzanların eklemesini yapacağız. Her sıra bu şekilde gidecek. Zaten değişmiyor burası. Yani şu orta noktanın yanındaki trabzan ve şuradaki trabzanın ikisini birlikte alarak yapacağız. Şuradaki ve şuradaki. Şimdi bu kalan kafesimizin içine de bir, iki tane yaptım. Hatta buraya bir tane daha yapalım. 3. Şimdi buradaki ve karşı tarafındaki. Buraya giriyorum. Bir kere çektim. Tığıma doluyorum. Orta noktaya atlıyorum. Diğer tarafa. Şimdi kafesin içine 3 tane yapmıştık buradakine. Buna da 3 tane yaptım. Ve trabzanın tepesine girdim. Şimdi diğerlerinin içine 2 tane trabzan, bir tane tepeye trabzan.
Evet, son kafesimizin içine 2 tane yaptım. Bir tane de şuradaki zincirin tepesine yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yine bir iki tane atlayıp kafeslerimi hazırlıyorum. 2 zincir, bir iki zincir çekiyorum. Bir iki tane alttan atlayıp üçüncü boşluğun içine trabzanımı yapıyorum. Şu orta noktaya gelirken bir iki tane sağında, bir iki tane solunda bırakacak şekilde, yani şimdi son trabzanımı yapıp buradan karşı tarafa ekleme yapacağız. Şurası tam orta noktamız. Bakın şuradaki ve şuradakiyle. Bakın bir sıra önce şurayı birleştirmiştik. Şimdi onun sağındaki ve tam orta noktanın solundaki trabzanın tepesine tığımı doluyorum. Yine bir iki tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Bir kere çektim. Daha sonra bir iki tane şu orta nokta. Bir iki tane de diğer tarafta şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. Ve birleştirmemi yaptım. Tekrar iki zincir çekip kafeslerime devam ediyorum. Sıranın başına kadar gidip bu maviden 2 sıra olacak. Devam edelim arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman yine 4 zincirle veya 5 zincirle, yani o çektirirse 5 zincir de çekebilirsiniz orayı. Yani ben 4 zincirle dönüp buraya kadar geleceğim. Tekrar geri dönüp aynı noktaya kadar devam edelim. Evet, devam ettik ve tekrar kafeslerimizi hazırlayarak geldik. Bundan sonra hep kafes şeklinde gideceği için yapacağımız işlem aynı arkadaşlar. Şurası orta nokta, onun sağı ve solu. Yani şu birleşme yerini tam orta nokta olarak kabul ediyoruz. Sağındaki ve solundaki trabzanları. Bundan sonra her sıra aynı şekilde devam edecek. Bakın şu orta noktası buradaki ve karşısındaki. Buraya giriyorum. Bir tane çektim. Ortaya bırakıp yanındakine geçiyorum. Bir kere de onu çektim. Daha sonra üçünü birden. 2 zincir çekip kafeslerime devam ediyorum. Sıranın sonuna geldik. Bu mavi ipimizi bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Şimdi 1 2 3 sıra koyu lacivertte yapmıştık. 1 2 3 sıra maviyle yaptık. Şimdi 3 sırada diğer rengimizle yapacağız. Tabi dediğim gibi, yani bu renkleri tek renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane zinciri çektim. Kaldığım noktadan devam ediyorum. Dört zincir çektim ve orta noktaya kadar kafeslerimi hazırlıyorum.
Yine şurası orta noktamız. Şu kısmı birleştirme yapacağız. Dediğim gibi artık kafesler aynı şekilde gidecek arkadaşlar. Şurası orta nokta. Onun sağ ve solundakileri hep bu kısma geldiğimiz zaman aynı işlemi yapıyoruz. Bir kere çektim. Karşı tarafa geçiyorum. Onu da bir kere çektikten sonra buradaki 3 ilmeği birlikte. Daha sonra 2 zincir ve kafeslere devam ediyorum. Şimdi 1 2 3 1 2 3, bunu da 1 2 3 sıra aynı şekilde devam edelim. Evet, 3 sırada somon rengimle yaptım ve ipik kopardım. Şimdi buradan sonrasını artık beyaz rengimizle devam edeceğiz. Ve yaka açıklığını ne kadar istiyorsanız o kadar sıra devam edebilirsiniz. Fakat beyaza geçmeden önce bakın, burası da arka kısmı. Ve bu 3 sırayı 3 rengi tekrar buradan başlayıp yapmak istiyorum. Yani beyaza geçmeden önce burayı da yaparsınız. Şuradan başlayıp bence önce bu 3 rengi yapın. Çünkü beyazın sırasını ona göre karar verebilirsiniz. 4 tane zincir çektim. Aynı başladığım yere, şuradaki tek kafesin içine başladım. Ve yine burayı da aynı şekilde bu kenara gidiyorum. Bakın şu lacivert gibi şuradaki, aynı bunu da geleceğiz. Şu kısma orta noktaya geldiğimiz zaman yine birleştirmesini yapıp devam edeceğiz. Şuradaki tek kafese geldiğimiz zaman da geri dönüş yapacağız. Bu şekilde bu tarafı da hazırlayıp daha sonra dediğim gibi beyazda da istediğiniz kadar sıra gidebilirsiniz. Evet, iki tarafı da bakın şöyle tam şu bir tane kafeste olan yerden başladık. Hem sağ tarafına hem sol tarafına şu şekilde yaptık. Buralar yan parçalarımız. Şu iç kısmı da göstereyim. Aynı şekilde iki parçayı da tamamladım. Bir de şurada şu iplerimiz var arkadaşlar. Örerken saklayabildiğiniz kadarını saklayın. Kalanları da şöyle, zaten uzun kesmiştik bunları. İğneye geçiriyorum. Bunlar daha sonra saklaması daha zor olabilir. Şöyle şu şekilde kenarından yürütüyorum. Ve hemen şuraya da bir düğüm atarak bu kenardaki ipleri de, yani isterseniz sonra isterseniz baştan bu şekilde kenarlara doğru saklayın. Şimdi beyaz rengimize geçeceğiz. Bu arada ben şuradaki somon rengindeki, şurası tam orta nokta. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 tane kafesim var. Hem önde hem arkada sayılarım aynı. 28 burada, 28 bu tarafta. Şimdi beyaz rengi ipimize geçeceğiz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Şöyle bağlıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Bu baştan başlayacağız. Yine bu ortaya gidip gelerek beyaz renkte devam edeceğiz. Şimdi beyaz rengimizin bu parçanın biri ön biri arka. Beyazla başladığımız zaman arkadaşlar bu yaka açıklığını yani sırtını açık istiyorsanız mesela 10 sırada bırakın. Önün kapalılığını önce önü ayarlayın ne kadar istiyorsanız. Arkayı da ona göre ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Evet, bundan sonraki örgümüz beyazla devam edecek. Şu ortaya noktaya geldiğimiz zaman yine bakın şurası ortası. Böyle hep aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben ön parçayı bitireceğim beyaz kısmını. Dediğim gibi yani bu sıra sayılarını bitirince tam olarak söyleyeceğim. Arka kısmı biraz önden kısa olarak tamamlayalım. Evet arkadaşlar arka kısımda beyazla 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sıra ördüm. Ön tarafında 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 sıra ördüm. Yani arka tarafın açıklığı daha fazla. Yani siz isterseniz şöyle 2-3 sırada daha da açabilirsiniz bu kısmı. Şimdi askılarını yapacağız. Ben diğer tarafın askısını yaptım. Bakın şu şekilde. Şöyle birleştirdim. Şimdi ön parçanın şu tam kenarından başlıyoruz. Şöyle bir zincir çekmiştim. 1 2 3 4 ipimi kilitledim. Askımızın genişliğini ben 2 tane trabzan kafes olarak yaptım. Siz daha kalın istiyorsanız büyütebilirsiniz. 4 zincir çektim. Bir tane kafes yaptım. 2 zincir çekiyorum. İkinci kafesi yapıyorum. Fakat şurada şöyle bir direkt çıkmak istemedim. Şöyle bir meyil vermek için. Şimdi buraya üçüncüyü yapıyorum. Pardon, üçüncüyü çekmiyorum. Tığımı bir kere daha dolayıp diğer trabzana batıp şöyle hepsini birlikte çekiyorum. Şimdi 1 2 3 zincir. Geri dönüyorum. Buradaki trabzanın tepesine 2 zincir, artık 2 tane kaldı kafesimiz. Bu iki kafesi ben 23 tane yaptım askı boyunu. Bu tamamen askı uzunluğunu ne kadar istemenize bağlı. 1 2 3 4. Bakın önce 1 2 3 tane yaptık. 3 ile 4.'yü birleştirdik. 3 zincirli, yani şu kısımda şöyle bir hafiften kavis verdik. Şimdi 2 tane trabzanımız kaldı. Bu 2 trabzanı
ilk sıradan itibaren ben 23 tane sıra olana kadar devam ettim. Bakın 1, 2, 3, 4. sıradayız. 23 sıra olana kadar bu şekilde devam edelim. Şuramız ilk sıraydı. Bir 23 tane kafes sırası oluştu arkadaşlar. Şimdi bunu ister iğne ile dikin, isterseniz buradaki 1-2 tane trabzana ekleme yapacağız. Şunu içinden geçtim. Bir zincir çekiyorum. Düzelteyim. Tekrar bir zincir. Böyle karşılıklı gelecek şekilde evet, bu kısmı birbirine eklemiş olduk. İsterseniz dikebilirsiniz. Şimdi buradaki trabzan pardon, kenardaki bütün deliklerin içine, trabzanların içine, bakın şuradan başlayacağız. Burası kol etrafı. Aynı noktaya kadar trabzan olarak yapacağız. Şurada kalmıştık. Her boşluğun içine 2 tane trabzan yapıyorum. Ama bu trabzanlarımı biraz sıkı bir şekilde yapıyorum. Kol kenarı çünkü. Evet, bu şekilde bütün kafeslerin içine 2'şer tane trabzan yaparak bütün etrafını tamamlayalım. Evet, bakın şu kol kenarını şöyle göstereyim. Şuradan başladık. Devam ettik. Bütün buradaki kafeslerin içine 2'şer tane yaparak başladığımız noktaya kadar geldik. Şimdi burada yine ilk yaptığımız zincirin tepesine giriyoruz. Şöyle bir birleştiriyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bu ipleri de arka kısımlarına doğru saklıyoruz arkadaşlar. Şurası tam koltuk altımızdı. Evet, askımız bu şekilde hazırlanmış oldu. Şimdi aynı şekilde şu önümüzü bir çevirelim. Diğer tarafa da yapacağız. Yani şu yaka kısımları, kol kenar askı kısımlarından yaka kısmını, bütün etrafının trabzanını. Yine böyle bir dikiş yerinden başlayalım.
zincirin içinden geçiriyorum. 2 tane zincir çektim. Şimdi tam karşı tarafındaki boşlukların içine girerek ikişer tane trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Ben bir de şurayı göstermek istedim arkadaşlar. Bakın şurada 4 taneden 3'e daha sonra da 2'ye indiğimiz bir yer vardı. Orayı da aynı kafes olarak kabul edip devam ediyorum. Bakın şurada bir eğim yapmıştık. Aynı onların içine de ikişer tane trabzan yapıyorum. Ve ön yakanın boşluğuna geçiyorum. Şimdi şu orta noktaya kadar da beraber yapalım. Şimdi tam bir şuradaki birleşme noktasına geldik. Önce bir tane, 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın buradan diğerine geçmek için de bir tane de şöyle yine orta noktada yaptığımız gibi bir birleştirme yapıyorum. Ve devam ediyorum. Şöyle bir. Şimdi burası tam ön orta noktası. Devam ediyoruz. Arkayı da yapıp başladığımız noktada bitiriyoruz. Evet, burası arka tarafımız. Diğer tarafta ön tarafımız. Uzun olan yer. Şimdi etek kısmını yapacağız arkadaşlar. Artık aşağıya doğru. Yani buradan aşağıya ne kadar istiyorsak o kadar uzatmasını yapacağız. Şimdi herhangi bir şuralar yanlar. Herhangi bir yandan başlayalım. Yani çıkış noktamızı yan tarafa getirmek istiyorum. Şuradaki trabzanın tepesine gelip zincirimi birleştiriyorum. 4 tane zincir çekip yine burada yaptığımız gibi kafesler oluşturacağız. Arada bir zincir, trabzan, bir zincir, ikili trabzanımı yapıyorum. Bu etek boyu da dediğim gibi yani tamamen isteğe bağlı uzunluğu.
İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sadece şurada bir orta noktada geçiş var arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Şimdi şu ortaya kadar gelelim. Şimdi burada bir kafesimiz var, boşta kalan ve karşılığında var. Yine aynı diğerlerine geçiş yaptığımız gibi şunun kenarına girdim. Daha sonra karşı taraftakinin kenarına giriyorum ve burayı bir birleştirme yapıp normal trabzanımı yapıp devam ediyorum. Aynı şekilde karşı tarafta da şuradaki trabzanın kenarıyla buradakinin kenarının ikisini birlikte alarak birleştirme yapacağız. Aynı diğer tarafta yaptığımız gibi burada da şu iki tane trabzanı üst üste getirip tek trabzana indirdik ve devam ettik. Sıranın sonuna geldim. Buraya geldiğimiz zaman şu bir tane daha trabzanım var. Yine bir zincir çekiyorum. İlk 4 zincir çektiğimiz trabzanın zincirin kenar tepesine girdim. Şöyle bir birleştirme yapıyorum. Yine 4 zincir çekip devam ediyorum. Dediğim gibi bundan sonra arkadaşlar bu aşağıya doğru boyunu yapıyoruz. Bu kısmı dilediğimiz kadar bu şekilde devam edelim. Şu birleştirme yaptığımız sıradan itibaren şöyle 19 sıra ördüm. Tabii elbisenin boyu arkadaşlar tamamen size kalmış. Daha da mini yapabilirsiniz. Şimdi burada bir birleştirmemi yapıyorum. Dört zincir çektim. Daha sonra aynı dibine batıyorum. Şöyle bir kelebek yaptım. Hiç zincir çekmeden şu bir taneyi atlıyorum diğerine. Arada 2 zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyorum. Şimdi zincir çekmiyorum. Bir taneyi atlıyorum diğerine. İki zincir arada aynı trabzanın tepesine tekrar batıyorum. Evet, bütün sırayı bu şekilde devam ederek geldik. Şimdi sıranın sonunda ilk başladığımız şu kelebek gibi kafesimiz var. Oraya girdim. Şu ipimi bırakıyorum. Bir, iki, üç, 4 zincir çektim. Aynı kafesin içine tekrar yaptım. Şimdi bütün bu yaptığımız iki zincirli boşluklara aynı şekilde devam edeceğiz.
Sıranın sonuna geldik yine bu rengimizle. Şu tam orta noktaya bir kere girdim. Şimdi ben burada tekrar maviye geçeceğim. Bu renkler arkadaşlar istediğiniz gibi, yani mesela renk renk sıra sıra da gidebilirsiniz. Yani mavi, saks mavisi, sonra somon renginizi, beyazınızı. Artık bundan sonrası renk olayı istediğiniz tonlarda yapabilirsiniz. Sadece iki renk de yapabilirsiniz. İpimiz mavi, ipimiz zaten aşağıda bağlı. Ondan 1 2 3 4. Bu iplerimizi hep saklayacağız arkadaşlar. Şöyle arkalara doğru. Yine aynı şekilde başlıyorum. Şu ipimizi bir bağlayalım. Evet, bütün sırayı bu hep böyle birer tane birer tane tekli kelebek şeklinde gideceğiz. Mesela bundan sonra beyaz kullanabilirsiniz. Veya somon kullanabilirsiniz. Yani her sıra renk değiştirerek de gidebiliriz. Ben oyayı bu şekilde yapacağım. Etek ucu kısmına sadece böyle kafeslerle de bitirebilirsiniz. Böyle devam edelim şimdi. Ben sadece mavi ve saks mavisini koydum. Çok karışık gibi geldi farklı renklerle. Sadece iki rengi kullanarak, yani bir sıra saks mavisi, bir sıra normal maviden yaparak şöyle etek ucunu tamamladım. Şimdi bir de son sırada da bir oya yapacağız. Tam yuvaya girdim. Bir zincir çekiyorum. Yanındaki yuvanın içine 1 2 3 4 5 6 tane trabzan yaptım. Bir sonraki yuvanın içine giriyorum. Şöyle kilitliyorum. Tekrar tığıma doluyorum. 1 2 3 4 5 ve 6 tane trabzan yaptım. Hemen yanındaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir kilitliyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Bir sonraki yuvanın içine yine 6 tane ikili trabzan. Altı tane yaptım. Yanındaki yuvanın içine giriyorum. Kilitliyorum. Tekrar zincir çekmeden doluyorum. Bir sonraki yuvanın içine de yine 6 tane ikili trabzan. Etek ucu oyamız da bitti. Bakın elbisemiz şu şekilde. Ben şu kol kenarına da aynı oyadan yaptım. İsterseniz böyle bırakırsınız. Yani düz
beyaz olarak. İsterseniz şimdi bir de o oyayı da kurmasını göstereyim. Şöyle arka diktiğimiz yer vardı. Birbirine birleştirdiğimiz yer. İster oradan başlayın, ister koltuk altından. Ben şöyle koltuk altından başlayayım. Dört tane zincir çektim. Hemen aynı zincirin içine kelebeğimi yapıyorum. Hiç zincir çekmeden 1, 2, 3, 4, bazen 4, bazen de 5 tane atlayarak önce bu kelebekleri kuruyoruz. Bu yuvaları hazırladıktan sonra arkadaşlar içine yine 6 tane trabzanlarımızı yapıp kenar oyamızı da bitirmiş olacağız. Bu yuvaları bazen dördüncü deliğe, bazen beşinci deliğe batarak hazırladık. Şimdi ilk yaptığımız yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir bağlıyorum ve bir zincir çekiyorum. Yine aynı etek ucunda yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doldurdum. Bir sonraki yuvanın içine giriyorum ve kilitliyorum. Buradaki yuvanın içine yine 6 tane yanındaki yuvanın içine giriyorum ve şöyle bir zincirle kilitliyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya yine 6 tane. Evet, bu kolu da bu şekilde bitirdikten sonra elbisemiz bitmiş olacak arkadaşlar. Gerçekten plaj için güzel, renkli, böyle ve de kolay. Yani yapımı da çok kolay. Bir elbise yaptık. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum.